Hej, cześć, witajcie. Moi drodzy, z tej strony Skorpio. Witam was w bodajże już to nawet 20 odcinek, ale nie mam pewności. Jeżeli wprowadziłem się w błąd, to mnie możecie poprawić, ale chyba raczej 20 z Rizena 3 Władcy Tytanów. Przepraszam. Nagrywam go o dość późnej godzinie, ponieważ dzisiaj miałem trochę spraw do załatwienia i nie było czasu w ogóle na nagrania. A i tak uważam, że już nadchodzi taki okres czasu, gdzie praktycznie każdy dzień będę miał zagoniony i momentami nie będę mógł nawet czegoś nagrać. Ale to może w sumie nawet i dobrze, bo te wakacje i to ciągłe nagrywanie, no to troszeczkę jakby to się już robiło po części przynudzające, ale nie na takim celu, żeby po prostu zanudzić się całkowicie. Tą roślinkę byśmy poszukali, a gdzie ona jest? Od tego zacznijmy też w stronę dżungli. Bo ostatnio braliśmy właśnie to zadanie. Fajnie by było, jakbyśmy do tego zadania w ogóle zajrzeli. Jeżeli będzie sens. Jak coś uda nam się z rzeczy jasna też znaleźć, to zawsze można jakoś wykorzystać. Ale jak na razie kiepsko. Dobiegniemy sobie tego miejsca. Ciekawe, czy przez górę bym się mógł tak powspinać. O, idzie. Idzie, ale tu już będzie kiepsko. Tu już będzie mega kiepsko. Kurde! Ty chcesz się naprawdę zabić? Tu chyba wskoczysz bez problemu, nie? O, dobra, to jeszcze potrafi. Czekaj. Jakieś opóźnienie nagle. Cóż to za szaman? To jest ten Borbor. A my mu przemówimy do rozsądku. I have no meat to roast. Połudko. Wamba. Shit. My head. Karak. The fuck? What are you doing here, so close to the pirates? Gucho speaks of the pirates. Gucho is not a pirate? No, I'm not with them. That mean you never visit Azkila before? No, not yet. Answer my question. What Boba wanted here with pirates? Boba wanted to know if pirates dangerous or not. Watch them. But then Boba got thirsty. The foul water burned. Drank it anyway. Was not one of Boba's brightest ideas. Oh. Oh, jebany. Widać, że kiepsko ci jest w takim stanie. That was liquor you drank. Liquor? Have pirates poisoned Bobor? Pirates drink it for fun. Pirates strange, Kuchos. Bobor wants to go home. I'd better take the remaining booze with me. Gee, evil water bad for Bobo's stomach. Even the plants don't like it. Take it, Kucho. Dzięki. How do you drink that much? It's not hard, Kucho. Ask Bobo. O, łyczek da kurażu. Pijak. No, taki skill by był dobry. Nie byłoby z tym problemu, ale raczej nieprzydatne będą te skille. You're a skilled hunter. Teach me. Skórowanie i rogi. Tylko nie wiem, czy ja mam tyle złota w ogóle na takie If you rzeczy. Show me the way, I'll go with you. As you've never been to the killer camp, I'll show you the way. Boba can hardly stand upright. How is Boba going to fight alone? I'll give you gold if you take me to the killer camp.
Okay. Let's head for your camp. Good, good. Just so you know, Kila is crawling with spiders. These are dangerous days. Bobo happy that Gucho is coming with him. No to idziemy. Co nam zostaje innego robić? Czekaj. Hauk, let's go. Odpada mój wzrok orła. We stay together. W którym nic nie ma. Co jest? Coś słyszałeś? Czy się tylko przesłyszało? Karaka! All this running makes my head spin. What in the name of the Hike do your Gochos do to your heads? I feel as if a horde of gorillas has eaten me and shit me out again. Oh. What are the Hike? Hike are the spirits of our ancestors. They make sure that Bobo is punished. They punish me because I watch other people secretly. They punish me with what you call, booze. You'll be all right. Let's get moving. This will be a difficult match, okay? To heca. O, już stworzenia. Leśne pająki. No, jeszcze nie walczyłem z nimi, ale mogą być wkurzającym celem. Ale damy radę. Ło, chapnął. Poszło. Ty, tam jeszcze goryla widzę, moment. Jeszcze goryla trzeba ubić. Mają coś przy sobie. Czekaj, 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 jeszcze z gorylem musimy walczyć. Czekaj no. A nim stąd pójdziemy, to jeszcze goryla ubijemy. Poszło. Pudło. Rąbany. Dobra. A jeszcze zobaczymy tą. O, posąg małpy. Ciekawe. Dobry łup. Zawsze może być. Aha, tego trzeba. To trzeba przeskoczyć. Takie rąbane gówno. Come with me, Gucho. Ej, idę już. Gucio. Kurde, jak to śmiesznie brzmi w ogóle. Oczko. Przyda się. Papuszki. We stay together. Hoshi. Czekaj. Dziękuję. Kaczka wybita. O, utko będzie z niego. Dobra. Gdzie jeszcze? Zawsze wybije takie ścierwa. Come with me, Gucio. Poszło. Ty, jakaś laska tam jest. Widzę ją. This chyba is tutaj. The killer's watering hole. Bobor must take break. Nie, idziemy dalej. Don't talk crap. Let's keep going. Bobo doesn't want to walk anymore. But okay. Just tell Bobor when you want to leave. I know pirates with peg legs who are quicker. Too much palaver. Too little sleep. Bobo loves breaks. idziemy. Albo czekaj najpierw. Stój tu. My byśmy mogli to miejsce nieco oblukać. I przekazać. You remember father's waterfall? You mean the three upturned rum barrels they found him under? You haven't forgotten. No co ty? Takich rzeczy się nie zapomina. A ja sobie otworzę ten kuwerek. Okej. Okay. I coś tu będzie. O, fajnie. Pierdoły. To zawsze coś. Tam chyba jeszcze widzę inną skrzynkę. Też ją bym wziął. Upal sobie to grubsko. To jakaś laska. Asali. Zaraz pogadamy. Komend, jeszcze byśmy przeszukali te kufry. Dobra. To będzie trochę nieco bardziej skomplikowane. Albo nie.
To było bardziej banalne niż skomplikowane. Pisko, bimber, goldy, panuszek i trochę tego czaru. Nie wiem, czy ja będę z tego w ogóle korzystał. Tu się możemy napić tej wody trochę. Okej, dobra. W porządku. O, coś tu, tani bimber. Wyprawa dwójeczka, czekaj. Warto przeczytać. Jeśli oczywiście to coś da. O, muszelkę bada się otworzyć. Pusto, no niestety. Nic się nie trafiło, co byśmy chcieli. O, tutaj. Aha, czyli gdzieś brakuje jedynki. Gdzieś musi być wyprawa, część pierwsza. O, długie teksty. Dobra. Tu coś leży. Dobra, zaraz, a gdzie mamy tę misję? Właśnie. O luj. Aż trzeba tutaj. To może najpierw pogadamy jeszcze z nimi. Tak dla dobrej sprawy. How are things going in the camp? Life is simple for us, Kila. We have our Muleki, who take care of gathering plants. Aha. Itonka protect us from guchos, such as you. And the tufas hunt meat to eat. Chodź. Let's go. All right. Even if Boba's feet is tired. You talk too much. Okay. Boba keep his mouth shut. Let's go. No i dobra, zadanie nam się uaktualnia. Możemy iść dalej. Czekaj, jeszcze bym z nim pogadał. Aha, to trzeba już iść dalej. Czekaj, jak się cofniemy? Czekaj, pogadałbym jeszcze z tymi ludźmi. Trochę też spieprzyłem to. I gdzie on jest? No dobra, on tam czeka na nas, to okej. Okay. W sumie niech będzie. Kapu Sheiku Gucho. Well, if you're asking, I wanted... Silence! You Guchos take for yourselves what Gaia has granted us. Our livestock, our water, and our oro. Oro? What the fuck is that? Oro are golden stones from the mountain. Guchos have great greed in eyes when Asali brings news of oro. We, Kila, need stones for jewelry and to appease the ancestors. Przecież, kurde, ty chyba sobie maseczkę zrobiłeś na tym ryju. Fuj. Calm down. I don't want your livestock or anything else. Big talk. Gucho steal where they can. If you want proof, go to our village. Our Tonkas have caught one of you. Soon, he will be sacrificed to our oracle. Tell me more about the prisoner. Asali does not know much about this Gucho. Wrong eyes, wrong words. Go to our village if you want to know more. Just trust me. I won't hurt you. If only I could look into your heart. If it is pure, then you speak the truth. There's gotta be an easier way. Bring Asali a token of friendship and I will trust you. Asali will also permit Guchos to get water from here. Now, about that symbol of friendship. O kurde. Aż stówka złotoustego. No to ładne. Can't I just buy your friendship? Oh no. You don't buy friendship. I'd pay well for it. Oh no. Oh, come on. Everyone has their price. Gucho is persistent. Asali like that. Good, if Gucho brings Pasabi Oro, Asali will accept. Mamy aż 700, czekaj.
Sprawdzimy, weku. Dobra, chuj, przekopimy ją. Now. Chodź. Here, 700 gold. The Wonga Gucho, Asali will accept and the Hike will acknowledge it. Gaia will provide for everyone from now on. Dziękuję, dziękuję. Capo Guchos, take as much water as you can carry. Gaia is looking upon you favorably. Dobra, chuj, straciłem kasę, ale przekupiłem. One day you will be his strong chaka of Guchos. No to ja cię mogę pluskać po tej wodzie. Dziękuję, zajebiście. A jebiście. I tam są jakieś stworzenia. Okej. Okay. Nawet na to uwagi nie zwróciłem. Takie mniejsza z tym. Tu jeszcze widzę dwóch idiotów. Nosi woda, nosi woda. There's water here again at last, thanks to you. And with water comes rum. And with rum, I get happily hammered. So don't fucking interfere, or it'll take us forever to brew the stuff. Damn it, go bother someone else. Ty, nie, ty chcesz dostać, nie dość, że się bugujesz, czy jeszcze pyskujesz. Jebany. Oj, się zbugował ciulas. Dobra, przekupiliśmy babkę. Zapiszmy w ogóle grę. Tak w ogóle zapomniałem się całkowicie. Dobra, to idziemy za tym idiotą. To nas nazywa Gucho. Śmiesznie. We stay together. Hoshi. Słyszę goryla. This jungle's dangerous. And that's why it's so intriguing. Dobra. Chodź tu gorilla, yeah! O, luj. Walcz, kurde, walczy. Dostał kulkę. No patrz. Groźny. Poszło. Czekaj. Broń dystansowa, cwaniactwo, wpływy. Co by tu wziąć? Mamy mało złotoustego. Zastraszanie. A weźmy to. Okej. Okay. Coś tu jeszcze leży w tym miejscu? Sprawdzamy. Nic, pustki. Szkoda. Wielka szkoda. Hawk, let's go. Nie szczekaj. O, mamy kafara. Do ubicia. Ło, jaki odrzut. No patrz. Zadziorne to stworzenie. Oj, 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 trochę się niebezpiecznie zrobiło z jego strony. Dobra, bierzemy z nich te składniki. Dobra. Coś tu jeszcze? Okej, okay, można iść dalej. Tak naprawdę. We stay together. Hoshi. Ciszej. Ale to dżungla fajnie wygląda. Nie ma co. Coś tu leży. Chcę to wziąć. O, tylko czaszko kwiat i tyle. O, zawsze coś. Czekaj, on tam czeka dalej na nas. Hawk, let's go. Nie szczekaj. Aha, pusto. Tylko bystre oko. Ale roślinki bierzemy. Się przydadzą takie rzeczy. We stay together. Hoshi. Co płaczesz?
Nie narzekaj. Zawsze mogło być gorzej. Hulk, let's go. Jaki mus. No patrz. No i przez moją siorę oberwałem. Dobra, poszło. Come with me, Guccio. O, już tutaj, niedaleko mamy tą misję. Ty, po lianie się wystarczy. We stay together. Fushi. Bobor. Tired. No chyba se żartujesz. Ja pierdolę. W chuj ten leń. Co za chuj. A w dupie mam jego zmęczenie. Czekaj, najpierw trzeba to gówno wybić. Nie no, pojebany. I to w cholerę. To ja sobie tą dżunglę przeszukam. Dobrze. I spenetruję. Jeżeli będzie to miało... Ja! Ej nie, te pająki też niebrzyte. Pod każdym względem. Już przestały skakać z radości. W sumie dobrze. To mi się trochę nie podobało. Słyszę tu gdzieś tą małpę wredną. A to była papuga, okej. Nie rozpoznałem głosu. Na to wychodzi. Dobra. Coś jeszcze chyba można sprawdzić. O kurde. Zapisz ty tą grę. Bo jak ci pantera zajebie, to będzie tragicznie. Oj, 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 oj. Ło! Gryzie. I to czuć już. Ło! Znowu chapnęła. Patrz, znowu pudło. Poszło. W końcu. O, łowy na panterę. O, jakieś zadanie wykonałem. A large panther heart. That was one strong animal. This heart will be useful with the natives. Aha, dla tubylców. Okej. W sumie nie ma problemu. O, starożytna wiedza. Tu też się można wspiąć. Nie wiem, na kij. Na kilku musi się wspinać po takim miejscu. Ale okej. Dobra, mamy jakieś serce silnej pantery. Tą małpkę można zabić w sumie. Dobra. Git. Ja! Pięknie i perfekcyjnie wybite. Dobra. Jeszcze może zrobimy to zadanie od tego... Mogę go nazwać biologiem, bo tak bardziej się interesuje roślinami. Takim... No, typowym... Znawcą roślin. Oho. Dobra, tam gdzieś jeszcze widziałem ogniste ptaki, ale szczerze mówiąc mam na nie wyjebane. Tam widzę jeszcze te pająki. Ale wolałbym się najpierw tą misją zająć. Tu widzę też lian... Nie, to myślałem, że to była liana. Trzeba tam papugą dolecieć, no to... You can go there by yourself. O kurde. Nie, to trochę zjebanie to wyszło. I'm back. Trzeba jeszcze raz to zrobić. I najlepiej, żebyśmy tu byli na przykład. Nie, nie da się rady wspiąć, kurde. To jeszcze raz. You can go there by trochę yourself. To, trochę to zdupcyłem. O, teraz.
Dobrze, działa. O, świątynia. Ciekawe. O. Jeszcze sobie wbijemy do tej świątyni. Moment. To nie koniec jeszcze. O kurde, chyba żartujecie sobie. Każecie mi jakąś układankę robić. No, ale coś nowego. Wcześniej były rzutki, trochę walki, trochę lutowania. Teraz coś takiego. No, nieźle, nieźle. Aha, to trzeba wybrać dysk. Chyba tak musi być. Aha, dobra. Trochę tak poruszałem tym. Ja w ogóle nie myślę, co ja tam robię. I już otworzyłem. Dobra, wybijamy tak po kozacku. Kolejna straszna wiedza. Królewska maska, to jakieś jeszcze skarby. Takie pierdoły, grzybki też tu są, lubią być. O, i kuferek do otworzenia. Myślę, że bez problemu nam się to uda. Dobra, pięknie. Zajebiście wręcz. Kryształowa igła. Cóż to jest? Spinka do włosów. Dobra. Dziwne. Kryształy. I szable dzika. A, czyli szczerze mówiąc jakoś to nas nie zaskoczyło. O. Dobry. Dobrze myślałem, żeby tu wskoczyć na tą skrzynkę, bo jeszcze nefryty tu leżały. Dobra. Cała zawartość tej mini świątyni została przeszukana. Teraz przydałoby się jakoś odskoczyć. Ale chyba to zrobimy tak, że skoczę. O, trochę mi się wyglebiło. Dobra, co z tym biedakiem zrobić? What? Bobor can't go. On. You carry Bobor. You can't be serious. Gucho is mean. But we soon there in Killa camp. Bobor strong, Tufa. We'll make it. Dobra, wiecie co? Przejdźmy się szybko tak do tego biologa, znawcę roślin. Oddajmy mu to i skończymy odcinek, bo dzisiaj nie chcę robić dłuższego. Jutro chyba też nie będzie dłuższego odcinka, nie wiem co będzie z wrześniem. To już będzie kwestia moich możliwości czasu do nagrywania tych filmów dla was. Teraz tylko nie wiem jak ja dotarłem. To się rodzi pytanie, ale chyba tak wszedłem. W sumie sprawdzić nie zaszkodzi. No, dobrze idę, myślę. Dobra, dobrze się wracamy. Oddamy mu tą misję szybko i kończymy odcinek. Najwyżej potem tam do niego wrócimy i się to załatwi. O, imbarek. Coś zawsze musi leżeć. Dobra, skoczymy sobie tak. Ło. Zrobił aż podwójny skok. Dobra, idziemy do tego biologa. Znowu jakiś tani gimber. Dobra, już, już, już. Gadamy z tym biologiem. Jest, tutaj. Keep your fingers to yourself. Masz tu. Here. Is this the plant you wanted? You found it. Excellent. This utterly inspires my senses. Now I can finally extract the elixir from it. Fine. I'll leave you to it. Wait, not so fast. Surely you'd like an adequate reward. Take this as a token of my appreciation. Dobra. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie
kolejnego odcinka z Risen 3 Władcy Tytanów. Jeżeli Wam się spodobał odcinek, możecie ocenić, skomentować i zasubskrybować. Trzymajcie się, na razie i yo!